Kan i lawm tuk. Damnak a hmuhmi chungkhar lawng si loin kan dihlak Bawipa a thangṭhatmi kan thlarau kan taksa damnak Bawipa nih a thar in kan cungah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu thawngṭha lei tlawmpal thazaang peknak Reverend Ral Hmung kan van sawm caan a si lai i kan dihlak kutbeng bu in Jesuh min in sawm hna usih. Okay, mi he nai te um ka duh le tang ah kai ṭhum la ma. Okay. Ka Bawipa Jesuh cawnpiaknak ka zulhnak cu hi si. Hmasabik ah kan biak Pathian amin sunpar le upat in um ko seh. Le atu lio ah hin Satan nih hin Pathian kan hmuh fian lai hi a ṭih tuk le. Okay. Ka zoh ko u Jesuh mui ka cuang cuang lo kha mu. Kei cu Bawipa na muisam cuan ka duh ka ti bak. Na thinlung nei ka duh ka ti bak. Le Jesuh mui ka cuan le cuan lo kha van zoh phat u law tutan ah thlarau khumpi ah hin Bawipa muihmai cuang ko hlah usih. Le Bawipa rian hnu ka zulhnak hi keimah thatho tein ka zulhnak hi atu hi kum 2008 khan 98 in 98 in kanmah lak nih ka zulhnak kan van tuah tikah 30 cung ka kai ve cang. Mah i ka lung a dong lengmang i Jesuh Pathian hi ka ṭuan lai lo ti voi thum a olo a volunteer kha zaangfahnak tein voi thum sipuazi ka tuah ṭhan lai tiah ka lung dong tuk ah ka chim lengmang mi Jesuh hi ka lih lawng te a si ko. Zei ruang ah ti ahcun sual ka tei ruang. Zei ruang ti ahcun sual ka tei lo. Pulpit cung kan chim ahcun a ṭha ngai natein ihnak khan cun khua ka ruahmi vialte a hmu dihtu Pathian si. Sual tei nun a nuamh ning hi. Amen. Sual tei nun, sualnak nih kan chung rian ṭuan khawh ti lomi nun a nuamh ning le a zalen ning le a ralṭhat ning cu mah thluachuah cu tuchun ah Bawipa nih pe ve hna seh ti kan Amen. A hlan ahcun mi hmuh lonak ah khan anmah nih an kan daw hlan hmanh kanmah kal hmasa kan duh. Atu ahcun van dawh hmanh in dawh khawh ding kan si ti lo. Zei ruangah sual fihnung kan cung a thlarau nih a rawh ruangah. Amen. Cacun Pathian bia kan chim hman ah a bia cu a neitu Pathian tu sun ah cu nun cu Bawipa nih kan pe cio selaw Pathian nih a muisam lo in a ser i Satan nih a fiar khawh ti lomi minung si ding ah hi vialte minung he kan luh dih. Le Jesuh Khrih nih a kan kamhmi cu a hmasa bik ah zeizei va si zong ah hin Satan fialmi ah Biathlam Bible cauk khan an ral lai Khrihfabu pasarih ah khan aw Efesa um lai i Sarvana um lai Pergamon um lai khan hna Khrihfabu pahnih Efesa cu dawtnak na zuar bak ahcun mayabu na beitung ka fial lai i hell kan thlak ṭhan lai ti si ko. Sinain Pergamon le Sarvana tu ahcun zeidah ti ti ahcun nangmah cu na umnak hmun kha Judah mi ka si tiah ai ti riangmang i Satan party pawl nih na pualpit an uk. Cu hna nih cun zeidah an tuah ti cun Balaam lam an zulh. Zei lam dan zulh? Balaam lam an zulh. Zei lam dan zulh dih? Ah, Ahab darling cu a hung si cu Jezebel lam an zulh. Noah chan ah cun pa hmang in nu kha sualnak an tuahpi. Sihmanhsehlaw atu chan ah cun nu tak hmang in nu le pa sualnak karhnak dingah nu hi Satan a hman thluahmah cang hna. Le kei cu nu le pa sual tuahnak do ding ah Bawipa nih a hleice in hriam a ka pek caah kong chim dah tlo tu tu cu thlarau khahnak zeitin kan tuah le kan nei khawh lai i zeitin kan tuah thla ah sual tein nun kan nei lai timi kong te kha tuzaan ah kan ruah ṭi hna. Bawipa Jesuh Khrih min tin kan dihlak dir ta hna usih law. Hallelujah. Sunparnak kutdong zat te hi. chim lai Thiang Thlarau nangmah na thinlung te mu mi ca thla cam bak la mu. Amen. Amen. Mi kha mi ca thla cam kha a har ri lo. Nangmah kha Jesuh mi an san hmu lawng an hman lai. Te he ka herh ngai. Zoh law dawhnak ca hmanh cu mu. Atu hi nu a si cah lawng hmanh cu nangmah ca zeihmanh a ṭhahnem lo kho men sihmanhsehlaw Paul i poah ai hrual ahcun khuachia an chuak cu mizaw an dam cu Paul taisawm Thiang Thlarau ai hrual ahcun khuachia an chuak cu mizaw an dam cu Pite thapali ah Thiang Thlarau ai hrual ahcun khuachia an chuak cu mizaw an dam cu puan hman hrual a duh ahcun nangmah kha hman nan duh. Amen. Nangmah kha na sining nai hmuh ding i Jesuh nih thi lai rovui phun hnih na chim. Johan a ngan 13 in Johan a ngan 16 17 tiang khi thi lai i a rovui mi a thawk ding na rovui bia si. Mathai 24 25 khi thi lai rovui bia si. Le Mathai 20 le cu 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 a tlung lai timi kong a chimmi 25 i a bia khi a biapi tuk cang. Ka rat tikah vawleicung zumtu phun hnih nan um lai i zinan nei le nei lo in ai thawk lai ti. Zeitin? Zinan nei le nei lo in thawk lai. Jesuh cu an hngah cio ko lai natein mui lai ah vawlei mi vialte Jesuh an daithlan tikah an hngilh cio te lai i zinan nei nu cu a tho lai a ceu tawn lai i Jesuh a ra lai a ceu colh lai. Zinan nei lomi cu lo dik si ko kan theih lo timi an in kal cio te. Nang teh na thinlung hi thlarau an hruaimi zinan a neimi na si maw? Thiang Thlarau nih an hruai taktak maw? Pahnihnak a biapi chinchinmi tahchunhnak cu zeidah a si ti ahcun sal phun hnih a chim. Kha zoh law sal phun hnih chim. Sal phun khat cu aa lak i a peng zat bak khan Pathian nih a peng zat khan thil ṭha a chuahpi. Phun khat tu cu ai lak i vawlei a phum i a ṭuan lonak hmanh ah a zun tawntu na si ko. Keimah ka ṭuan lo zongah ṭuan ding tampi an um ko tiah lungput a neimi vialte. Keimah theng nih mizaw thlacam piak a hau lo. Aw Pathian rian cu pastor le evangelist te an ṭuan te ko lo ti lungput a neimi vialte khi sal hrut lungput cu si. Amen. Aho paoh Jesuh Khrih nih bia a kan kamh tami cu kan dihlak chim ko sih. Ngai hmanh! Bia ngaite! Bia ngaite! Kan chimh. Keimah a ka zumtu paoh keimah bantuk thil ti khawhnak keimah nak ngan deuhmi thil ti khawhnak nan tuah khawh lai. Tuah ai tim lomi cu Satan tlaihmi bak nan si. Vawlei nan nun lio thil lianngan na tuah ta lai. Amen. Cucu ka chim dih lo hmanh ah tutan cu thlarau khahnak lei chim lai i nawlneihnak timi ka chim man le ka chim lai. Zeitindah kan hman lai timi na hmurka ah ṭhawnnak a chiahmi hman ding zumhnak na neih ahcun an ṭam cingaw na neih ahcun tlangpi na thawn khawh timi bia te kha tan cu ka duh ko na tein Bawipa nih a herh ra chim lai i atu cu hallelujah sunparnak voi hra kan chim. Nangmah le na pum Jesuh Khrih nangmah muisam lo ka ser, nangmah thinlung ka neiter, nangmah bantuk thil khotu ka siter, nangmah na ngan deuhmi thil kho siter ti kha nangmah te bak in nai hauh lai. Amen. Nangmah te bak in nai hauh lai. Hallelujah sunparnak voi hra pe usih. One, two, three. Hallelujah. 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 Kama hi na fale nunnak dihlak hi Bawipa thei a tai ding ah na kan timhmi kan si. Nang cu zeihmanh na si lo, zeihmanh san na ta Satan hlennak chung chimnak a nei i tuzan ah Bawipa thei a taimi thingkung khuaruahhar thil a tuah khotu thingkung nangmah bantuk nangmah muisam a khenmi thingkung nangmah na tuah bantuk thil a tuahmi thingkung one re ke mandara sa nara ka mandara ta ka ne re ke mandara ere ne ka nisa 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 sese ne ka ere ne ka ere ne ka ore ne ka nisa. Kha. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen. Amen mi kan ṭhu hna lai. Kei nazi cheute lawng caan ka neih caah khan caan tlaitu nih hei na ti colh la mu. Khah ka zoh ta u. Minute hlei nga te chimmi minute ma ka chung pumpeknak thlacamnak te nei i kha te khin nu paoh nih hmai ah chuak hi hmailei thlarau tin zoh hmai ah chuak hi te khin thlacam piaknak um te lai mu. Kha ka zoh ta u law tawite in kan caan cu tinco vo te kha kan tinco ko hna lai i Bawipa cu pei kan lawm fam cu kan ṭhu sawsawh le can kan zeih lo ti cu salo cu te le tu lio ah hin ka thinlung ah rian ṭuan ngaimi thil pakhat a um. Bible nih ka ṭial piak lai maw? Matthai ngan hlei nga a me pariat pakua te kha chikkhat te van ral ta u selaw kha ka zoh ta u. Zeihmanh selo, keimah nih ka chim ko lai, caan a rauh caah ka zul ta u law. Hi mi hna nih hin an hmuar in an ka naih i an thinlung in an ka hlat. Cucaah an ka biak sek zongah hin, an ka biak len zongah an caah ṭhathnemnak a pe hna lo. Zei ruangah ti ahcun anmah phungphai an i suaimi, anmah nih an tuah chommi phungphai an hman a tam tuk ruangah a si ti. Ka zul ta u. Anmah nih an hmanmi, an tuahmi phungphai an hman tuk ruangah a si. Nizan ah khan ka han Bawipa hramthok thlacam an ka chia, zeidah ka tuah lai ka ti. Kan cam man le zan kan cam te ko hna la le ti. A caan ah ka pek lo ka van nong lo ta lai mu. Hallelujah timi hi voikhat cu Mandalay ah ki ṭhet tum le thiam pah lo hua. Kawl pawl he vun bia ke keimah lung le thawh lo. A bia tu a ra tu Khrihfabu lung le thawh lo i Pathian biak a har ning hi. Amen. A hruaitu pa keimah hrimhrim kha ka tha tho lo. Ka hua bak lo. Silo kho lo zarhpini khi um hlah selaw ti kha ka duh. Zarhpini zing le si fawn, missionary rian ṭuantu le ka si fawn, ki ṭha cu kai lak le huam huam lo an van ṭhu hoi. Ka nupi ka fale le kawl pahnih thum te kha ki ṭhat tum zei hlah dah ka sakpi hmasa lai, zeite dah ka tuah lai ka ti tikah khua ka ruat le Maw Bawipa, nangmah lungtong lakin Kan biak khawh ṭung lo keimah lung hmanh ai hmui lo ahcun nangmah lung cu zeitin hmanh na lunghmuihnak ding a um lo caah Baibal cahlun ah khan zeitin ah na biak ah nai lunghmuih. Baibal cathar ah teh lamkaltu zeitin ah na biak nai lunghmuih i na zoh nai nai lunghmuih mi hi na ka chim lo ahcun biak kan huam ti lo ka ti le ka ṭap ko. Hitin na ka chim lo ahcun bia kan huam bak lo hi ka pa ka ngaithiam ko. Huam lomi in he khi har tuk cu. Huam lomi in he khi a har tuk le ka ṭap ruangmang ko. Mah tikah cun Thiang Thlarau nih bia a ka ruah. Vancungmi nih zeitindah an ka bia ti kha bia a ka hal. Le vancungmi nih zeidah bia an ka ruah ti kha khua ka ruah lo khan a thiang ti an chim si loin Bible cahlun cathar i biathlam a ngan 19 chung ta vancungmi bu nganpi nih Hallelujah tiin chun chun zan zan aw thang taktak an biakmi khi ka mitthlam ah van lang. Ka van ral tikah Hallelujah khi Greek holh a si an hei ti cu aw. Hebrew holh a si an hei kan ti cu aw. Ah, Satan party pawl i Khrihfabu an kan hruai cang ah han cun Jesuh lungtawnnak ding cu a har tuk cang. Le ka zo u. Mipuar pa ral hmung ka ra. A molh an ti lai natin biaknak revolution tuah duh ah ka ra. Jesuh Khrih min ka thanh. Thlarau in a khat lomi hrimhrim nih pastor ahohmanh an ṭuan kho ti lai lo. Thlarau in a khat lomi hrimhrim nih Khrihfa upa an ṭuan kho ti lai lo. Kanmah chanpin lei cu thlarau a khatmi lawnglawng hi bia a thei lai va hmutu pastor vialte thlarau khahnak nun kha kawl ko u. Nan kawl lo ahcun Pathian mi hna memol hna prophet bia kan chimmi hi a tling lai i lotlaumi nun an tla te ko lai. Thlarau khahmi nun kha kawl caan a si cang. Amen. Thlarau khatmi nun kha kawl caan a si. Thlarau khat lomi paohpaoh cu hnawmpumnak hlonh thluahmah an si cang lai. Thlarau khat lomi paoh khoika traffic ah hei ti ko. Thlarau khat lomi paoh khoika Oh, doctor si zong traffic a hlonh thluahmah nau te ko lai. PhD an si zong ah traffic a hlonh thluahmah an si te ko lai. Zei ruangah caan pei thlen cang cu. Amen. Nan ka zo ah hin a ngol chupchap nan ka ti lai na tein ka puar tak cu ti ka nung tak cu. Ka puar tak cu. Laitlang kai ko. Bawipa election hi a si kho ti lo Kawl pawl uknak sa vanlawng in kai chok pade Kawl pawl uknak rok cang seh timi kha vanlawng hna ka cawk he Kawlram ah kai chok pade nang an zi a van si i mei mipi cozah an van kai lawm ni sari chung rawl ulnak he Kawlram ah he vanlawng in motor in kai chok thla ka cam i mipi cozah an van kai i kum li an van tuan tikah ralkap cozah lam an zul ṭhan kha ka hmuh tikah ka lung a fak tuk le election lai ah September ni hra ah ka kai i October 29 tiang Hakha ah motor pahnih kai lak le loudspeaker kai cawk le chat ka au. Amen. Cu i ka aumi ahcun Pathian a thei lomi hrimhrim kum thong hnih 21 pin lei vuanci hohmanh ṭuan ti hna hlah seh, cim dih cikcek hna seh ti ka cim dih cikcek hna seh. Thlarau a khat lomi hrimhrim Lai Chief Minister Lai vuanci ṭuan a ngah ti lo, ka nun chung cu a ngah ti lo, ka thih hnu tu cu ai thleng la. Amen. Ziah Jesuh Khrih min chan in ka chimmi bia cu a tin lai. Mah kong kha tutan cu kan cawnpiak hna khan kai ngai ngai na tein Bawipa nih caan a ka pekmi a bi te la tu di deng cang lai. Cucaah cun hallelujah kha siseh kha vun ngai u le na hmur i zumhnak in na chung a ummi harnak vialte tlang chim khawhnak hi Jesuh Satan ka ṭhawl piak. Jesuh ka zawtnak ka damter, an damter lai lo. Nangmah rian an pekmi kha Jesuh rian pek ṭhan lengmang hlah. Mun dir tuah. Kha dir. Ka fa uico va ṭhawl ka ti. Ka ti tuah. Okay. Uico khi va ṭhawl tuah. Nangmah va ṭhawl. Ka ṭhawl ko. Nangmah va ṭhawl bia ka pa. Keimah ṭhawl ding ma si. Kha mah he khan dawh kan hlawh cu. Kai lawm. A ti lo zumtu Khrihfabu khuachia le zawtnak kha Mathai a ngan pahra ah ka zul u. Zohchan ngan thai pram zer chim hlah u. Ka zul u. Khuachia ṭhawl khawhnak le zawtnak fahnak vialte damter khawhnak nawl kan pek hna. Mah pi cu Bawipa ka zawtnak ka damter nan ti ṭhan lengmang cu. Farhrut ka chuakmi keimah hlah ma ka hrut bik ka ti le keimah nak hrut deuh nan rak tam tuk cu. Farhrut i kan rak tam tuk cu. A ṭhawl khawhmi si caah khan vailam tahnak i thisen na pum na thlet i khuachia le zawtnak vialte kha nangmah nih na chungmi kha na ṭhawl dingmi kha Jesuh na ṭhawlter lengmang na thih ve lengmang nak kha si. Le atu cu Bawipa nan hna tlak ahcun kum thong nih 24 in maw zeitik ma thuah te lai Endana ah zumnak sizung nganpi kan sak lai le ti le chiti lawng kan hman lai a duhmi paoh Jesuh a damnak a um ti a zummi paoh rat khawh si cang i khawh si cang amen mah ahcun dollar million panga in pahra kal la ka hman la ka ti le atu hi dollar atu ka neih mi dihlak ha zanga si zanga si le Bawipa hi hi rianṭuannak laksawng ah zathum ka pek lai i zan-hnih cu ka tlun lei ah zeibantuk dah ka hman lai ka ti le bia ka khiah cang. Kha Jesuh Khrih ah na hmur zeizong vialte tuah khawhnak a kan pekmi na theih lai i na hman sual lai ti kha a ṭih tuk. Satan nih Jesuh nai fial lai ding khi a ṭih tuk. Pathian min sunparnak khi na hman i a ram na hrawh lai khi a ṭih tuk. Kha ka dawt le hna tawite in ka caan kha um ti lo caah khan ka chim duhmi nihin ni i nizan ah pulpit cungah ka kai. Hram nanmah phung ning te khin cun hram thawk thla va cam va di cawl ding te khi nan lo. Kei cu nanmah thlami ka si lo caah ka puar bak cu. Ka mualh pah cu. Bawipa duh ning in kal kai tim nanmah hmai mua ka mualh pah la cu. Mah tikah kan rengkun lei in kan unu nih zo live kan thlahmi vialte kha donglok a tuah le a van ka kuat messenger ah hramthawk thlacam ti ahcun cam ko ding zeitin hramthawk thlacam ti ahcun cam ko ding hello hello kan na tuah pi na ni zan ama zong zai pa ve cu Sinatein pualpit nawl a neitu Bawipa mipi nih na lung an na tawnnak ding zeitin dah nangmah kan na biak na lung kan na tawn lai ka ti tikah ka fa kan pekmi hriamnam hmang me a ka ti cang cu hman au cang cu. Amen. Piangthar lo pastor le Pathian rian an doh bik dingmi cu Satan thlahmi pawl nih an doh dingmi cu hallelujah holh thei lo salai. Mah tu khu cu chim ding ah kai tim lo caah voi dang ah Bawipa nih khon cia ko usih. Zei ruang dah hallelujah an doh khun? Zei ruang ah holh thei lo an doh khun timi hi a secret cu hmuhtermi lawng nih kan theih. Amen. Cucaah tu sim-lam caan ah Kolosa a ngan pakhat a hme pakuan hlei khate kan ral la ma cun thlacamnak lei kan lut colh ko hna lai mu. Le atu lio ah hin Pathian na biak len na tein hlawknak an chuahpi lomi khi Pathian lung a fak tuk. Zarhpini i pumpeng ko na tein Jesuh ton lomi minung an tam tuk cang cu. Tin Jubilee an ti, Silver Jubilee an ti, Golden Jubilee an ti, Diamond Jubilee an ti. An oi le an theih le Jesuh an tong ri lo tu tiang. Biakinn ah Jesuh um lo. Mah biakinn Jesuh umnak ding a sakmi si lo. Khoi mirang pawl an zuar thluahmah biakinn nan na pum nan nan tong hlei ṭung lo. Jesuh Khrih cu hi thinlung le thlarau in biakmi si. Zarhpi ni nai pum lo zongah khan Jesuh a zei lo. Zarhpi ni ni ṭha ṭha i ven i daw tein chungkhar va pum khi a nuam hai na lo lai na ten Jesuh nan hmu lo. Jesuh nih an hmu lo. Len ding an tim lo. Ton ding an tim lo. Jesuh ton cu ti hal nu na nei mi hna sin he ton khawh si. Bawipa kan herh ko ti i susi na tuah pa tin kanmah he um ding kan som ko tiah ti hal nu na nei mi paohpaoh nih ton khawh si. Biakinn ah ton khawh si lo. Khoika hmun paoh ah ton khawh si. Ti hal nun na nei ahcun ton khawh si. Kei cu ka puar pah lai le nan ka ṭih ko lai ka ṭih fon ko zia thlengtu rat ahcun thinphan ca hau cu te revolution tuah ding cu pei ka rat fom cu amen nan nan visa nga ning le ka visa na ning ai lo lo kei cu mi pakhat nih mi Khrihfabu min ai fiar le Local long um i pastor ta zei cum zong um lo Khrihfabu ta zei cum zong pastor min thuan zong um lo mi kha Bawipa nangmah nih America kal thluachuah ka pek piak ko ti i ben statement zong um bak lo a ra mi pa ka si. Ahohmanh nih bia ka khat ka hal hna hlah seh ka ti le ka kut phun ka tuah le a zo zo le how long you will stay a ka ti le 3 month ka ti le ka ra ko. Bawipa America na ka kalter ahcun na ka thlah cun bia ka khat ma kal hna hlah seh kan mual lo cu aw pastor min sen thut tel lo Khrihfabu ta zei cum tel lo i firmi ca ca ai fei tuk cu aw America cun hrut lo cu America cu zeitin an hrut lo mah pi cun ka kalter ko Mah hlan thlak cun Bawipa America na ka thlah si cun innka ka on piak ti si ko. Cacun tuzan ah hin timhmi ka nei. Khuaca pennak tang cim. Pualpit cung i thlarau a khat lomi hrimhrim nih nawl nei nang lak ti lo ding. Thlarau a khatmi lawnglawng nih pualpit uk cang hna seh. Laimi cu Jesuh lungtongtu miphun kan si lai. Thawngṭha tikpi mi miphun kan si lai. Bawipa nih vawlei cung ah sang bik a cawisangmi mi kan si lai. Cucu kan saduhthah si ko. Cucaah cun ka dawlim ko le ka nau hna. Jesuh Khrih nih na sual a huat zia ti khi zei hi na thlarau na herh e timi te kha toi tein kan van tah ta hna lai i kha pate veite kha toi tein mak a ngan pasarih am he 21 te kha mah kha le vei cu kan rel atu zei ruang dah thlarau kha na hau zei ruang thlarau sawm na hau zei ruang thil na tuah kho lo timi te kha kha rel tuah usih. 22 tiang salai mu. 22, 22. Sorry, sorry. Kha keimah nih ka peh lai, ka zoh ta u. Kha bantuk ziaza ṭhalo vialte kha minung a thurhnawmtertu cu si e ti. Zoh u. Nangmah nih cun ka piang than ai ti lio ah khan nizan i kan pa bik nih chimmi tuchun i ka fapa nih chimmi kha bia sa sawh sa lo cu. Amen. Tuzan ah zeidah phiuh kan hau? Na chungah Jesuh na a rem lomi cu ziaza ṭhalo bak kha si. Makha um ko cang ka fa. Galati a ngan panga a mel hei kua in 23 tiang kha mah te kha atu voi kan rel lam ahcun a bia chungah kan lut colh lam ahcun thlacamnak kan nei colh hna lai. Ka caan kai deih lo sual kha rel hna usih. Eh, amen chikat te kan keimah le kan zoh ta lai. Kha chikat te vun phita ko kha an zoh hoi sual lai. Lai mi ṭheu ṭheu chikat te khen do si cu. A chimtu pa keimah kha zoh lo ma khan nan hei zoh hoi lai cu. A biapi mi cu keimah ka si. Jesuh nih a thlahmi cu ma kha si ri lo keimah ka si. Kha ka zoh ta u. Nihin ni i Satan nih na thinlung chung kha ziaza ṭhalo a um ahcun Pathian na sin a ra duh bak lo. Cucaah kha bantuk minung paohpaoh cu vei ramcar ah thi dingmi cu an si. Hi nun a neitu paohpaoh ramcar ah thi ding an si. Zeicah? Hi bantuk thil a tuahmi paohpaoh cu zeitin? Pathian pennak an hmu lai lo. Mah bia hi lawkih mi hna kuatmi si lo cu. Galati Khrihfabu do kuat cu. Pathian ngei lo mu bo dah ba ta kuatmi ca si lo. Jesuh Khrih thlarau in zohhmanh u. Hmailei ah nan ralrin dingmi ah Bible nan rel tikah hin khi Paul ṭialmi ti hmang hlah u. Luka ṭialmi ti hmang hlah u. Pathian thlarau nih Paul hmang in a chimmi bia ti hmang ni tim u. Amen. Bawipa nih biathli tete hi Bible cu a ka ruah lengmang le Isaiah 61 hna khi Mathai a ngan panga ah phundang Jesuh a ṭialmi khi a vun ka fian tikah ah cutin mi si thluachuah pakua mi thluachuah mi mi thluachuah mi a timi khi Isaiah 61 ah bia hna kha rak si caw. Le ka chim duhmi cu zei dah si ti cun atu ah hin na chung ah khan sual pakhat man umter siang lo. Zei ruangah thlarau thiang sawm a hau? Na chungah sual duhnak thinlung a thaw ti lo ding sual thah i Pathian mi timi cu sualnak a thi i dinfelnak nun kha si. Bawipa min in kai lawm. Atu ahcun Thiang Thlarau sual thahnak ah ka hman peng cang caah khan Bawipa Jesuh Khrih min a hlan ahcun kan i lio te ah khan kan khuaruahmi Pathian a hmuh dih. Ziam he amah nih caan ṭha a ka pek ko na zia ma kha ka i law law ko khuaruah kan hmang. Sana atu ahcun ban dawh len zong dawh khawhmi minung a si ti lo. Sualnak a fih hnu hnu cun sualnak ah sawm kho si ti lo. Amen. Na fih tukmi ek cu in bar le mana salan bar kho la lo mi cu. Na fih tuk ek cu na damnak ding ca tiah an ti an bar le hmanh ah khan a rim cu pei na cel ti lo cu. Amen. Rim thei ah pei luak ca chuah cang cu. Thiang Thlarau la rianṭuannak cu sualnak ah thah i dinfelnak nun hi seh. Cu hnu lawng ah sual tei i khuaruahhar thil tuah khawh seh. Amen. Kan chimmi bia tling cu ka han cu ka au ri ti lo le kei cu ka kalnak paoh ah ka hman tu chan cu ka caan a tlawm tuk caah khan Bawipa nih a ka fialmi Lai miphun chung pastor vialte thlarau khat nih no nih rian ṭuan cang le amen amen timi ka ka au hmasa zungzal tu cu ka caan nei lo caah tawi tein ka chim lai i cucaah Jesuh Khrih nih a pekmi cu ka zoh u law Jesuh Khrih nih a pekmi cu zei dah si ti kha vun chim ta usih. Dawtnak, lawmhnak, Daihnak. Nanmah unau seh. Drama kan piah tuah lai. Drama drama la phuah thiam pa si khi. Ka u a met lio ah drama hi kan khua tlangval nungak vialte drama a piah pi peng hna. Drama hla zong phuah piak hna. Kha zo drama kan van piah lai. Jesuh Khrih nih nangmah kha na chungah zeidah rawn a duh tiah Bawipa ka pum kan pek, kan nunnak kan pek, na thlar na muisam ka sem, Thiang Thlarau ka uk ko timi khi na sawm peng le cangka khin Pathian nih na chungah dawtnak timi kha Rom a ngan panga a hme panga a van rawn. Cu dawtnak na khat le cang khan minung na dawt lai, Pathian na dawt khawh cawh lai. Thlarau timi cu dawtnak kha na chung rawn a duh. Kha zoh u lo. Cu dawtnak a rawn le cangka khan zeidah um ti cun lawmhnak le daihnak hi na chungah um lai. Nifate eidin pawcawm kawl holnak kip ah khan na chungah Pathian nih hmuh a duh pengmi cu dawtnak ai lawm zungzalmi na ngam te um zungzalmi nun kha khoika vawlei na kal paoh ah na chungah dawtnak um ti lo cu Pathian zaman na nei ti lo. Hlonh dingmi thilri an na tla. Na chungah hin Pathian a simi dawtnak simi kha na chungah dawtnak khat tein rawn a duh. Kha ka zoh cang u Cu dawtnak cu Satan nih a chungah a khat sual a ti kha phang tuk le hoi le kom hmang in doh a hmang ka thuap ve cang u kha. Oh khate khin Satan nih an ṭhuat le cangka khin zeidah timhmi a nei ti cun na thin a han i na lung a dong na ngaihchiat le cangka khan zeidah keu a kuai ti cun dawtnak tidur kha a kuai i dawtnak a zut i lawmnak a daih cang a reu daihnak a reu kha Satan an ṭhuat peng lai. Na chungah hin dawtnak um hlah seh, lawmhnak um hlah seh, daihnak um hlah seh ti kha Satan nih caan ṭhuat peng lai. Ṭhuat hna ah, ah, kha. Cu tikah Pathian thlarau um tikah ka ti aya na sia rem lo maw? Ai ka dawt ka te hin kha nang. Ai khate khin si lo keimah cu na ka ṭhuat lai cu. Khate khin zeitin dah um ti cun ka chungah dawtnak lawmhnak daihnak a reu lonak ding caah zeidah pek ti cun ka zul ta u lungsaunak zaangfah thiamnak ṭhatnak hika i dawtnak le lawmnak daihnak kha Satan a ṭhuat tikah a a rawh kho lonak dingah Thiang Thlarau in lungsaunak le zaangfah thiannak le ṭhatnak kha a thuam tikah lungsaunak in ka in piak. Zaangfah thiamnak ai na sia rem lo maw tiah ka ti. Cun ai na na re thei tuk maw a dawtnak ṭhatnak in ka lehrul. Cucu Thiang Thlarau nih ai timhmi cu si. Cun ka zul ta rih u. Zumhtlak sinak, toidornak, mah le mah uk khawhnak. Mah le mah uk khawhnak. Ka va kal i kha khoika dah muidaw nan um cu. Eh hin ha pahnih sin ka muidaw tuah lah mu. Kha ka han ka vun mo kha vun ka kha vun ne zei ma tik tak te vun te ve to Joseph darling kha vun te Joseph len soi tu vun chan tu ai cu na mual cu dah na ka lem lai zeitin na ka lem lai hong ta hong ta papa ti ma me he ka fanu si cu be har si cu ka u fanu bak se le khate khin Satan nih cun zu ding ko ding ko an ti lio ah thlarau sawm peng na haunak cu zum awk tlaknak kha an pek lai. Amen. Zumhawktlaknak, nunnemnak le mah le mah uk khawhnak hi thlarau nih vawlei cungah hin thuam an duh. Cu thlarau tel lo in sual tei khawh si lo. Amen. Cu thlarau tel lo. Sual tei khawh si lo. Amen. Kai lo Bawipa thluachuah pe hna seh. Zei ruangah dah Thiang Thlarau ha kan pek? Vawlei hrimhrim ah hin Kha thlarau hmang ah Satan na doh lai, zawtnak na doh lai, sifahnak na doh lai, damlonak na doh lai. Ziaza chia na nu le na pa an rak sual ruang nu le va ai ṭhenmi, fanu fapa chim ngai lomi, lungdongmi nu le va i siknak, sipuazi lei ṭhancho lonak. Atu kei Bawipa nih kum hrat chungah atu tan hi ka ka ra di kum hrat chungah Bawipa bia ka chim duhnak te ummi cu inn kum 30 leiba an luatnak thluachuah tlung seh tiah ka au bak. Chan chung leiba atu keimah kum 60 ka tling deng le sawm le kum 7 ka si i rian ka vun ṭuan i kum 30 chung leiba vun nei ṭhan ding ahcun si kho ti lo. Cucaah inn a ba in ka caw lai lo ka ti. Zeitin? Inn a ba in ka caw lai lo. Motor a ba in ka caw lai lo. Zei thil paoh a ba in caw lai lo. Na mol ma zei hme ka ti hme u. America ram ah si kho lai ma? Si kho la. Si kho. Kha kha do thlarau mitcaw ti si cu. Thlarau mitcaw ti cu Pathian hmuh kho lo khi si cu. Pathian nih vawlei vialte hi Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme vei a tang bik khan van rel u law vawlei la chung mi vialte hi nanmah ca ser a si ee. Jesuh Khrih cu Pathian ca a si. Nangmah cu Jesuh Khrih ca na si ti cu. Vawlei chung vialte hi Adam a rak pek dih ko cang nain ei hlah timi tuchun kan fapa a orka khat in Pathian pennak a zual ruang Satan ah ok i Jesuh ka bia vawleipi kan pek ṭhan lai ti. Jesuh ka bia vawleipi hi kan pek ṭhan lai. Jesuh nih tho a ti. Kha ka zul u. A pennak le a ram kha a dinfelnak kha a kawl i a hmutu paohpaoh hi vawlei hi zalong te le diriam tein hmannak nawl kan pek hna lai. Amen. Amen. Vawlei hi Jesuh a ra lai mei ah khangh ding lawng te si. Vutcam ding lawng te an si. Na nun chung te sifak sat lai lo bawmhnak ca hmang ta ve. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa ṭha tutan ka rat ah Bawipa za aa sawm ma cu sifak bawmhnak ca si ko seh ka ti le za aa sawm sarih Bawipa nih hmannak nawl a ka pek. Phaisa cu ka har la lo. Khoi Tony pa nih chim ko te a ratnak bak ka nei lo ti cu aw. Amen. Natein rat a cer cang ka nei lo ko cu te. Vawlei ah hin aw Jesuh hmuh fian hi a biapi tuk le. Kha a donghnak Bible sang te kan ral lam cun thlacamnak kan nei colh hna lai cang ka donghter lai. Kolosa a ngan pakhat a hme pakuan hlei khat tiang kan ral lai ma cun Bawipa sinah hihi Pathian nih hmuhter a kan duhmi cu si timi kan ral lai i cun ka bia ka donghter lai mu caan tapi chim ah cun si kho lai lo kha. Kolosa a ngan pakhat a hme pakua in hlei khat tiang tunai kan chim ko cang kha. Van nganter deuh ka fale hna. Kha dirh bu in kan ral hna la mu. Oh kha vai select tual na nganter kho deuh hnga ma fa tuk ai kha chikate chikate biak chim ta lai. Atu thlacamnak kan nei colh hna lai i mu vun ṭhu ta ru chikate ana na mu atu hi Pathian nih Jesuh Khrih kha van tuah ta hna seh. Atu bai bantuk khin van tuah ta ula ka zoh ta ula zangfahnak tein Pathian hi Thiang Thlarau tiah na sawm bak lai tu kha Bawipa nangmah te bak in na sawm lai na thinlung i ruahnak na tei kho lomi vialte ṭawl piak ding ah na sawm lai na hmuar ṭawl piak ding na sawm lai na kul thianhlimter ko ka hmuar thianhlimter ko nu nan hmual ruang zohhmanh u a zai hmangmi paohpaoh khi dam lonak an nei lai. Bawipa nih a kumpi ve le ti nan zawt ah khan sizung va kal duh hlah ra ko u. Zei ruang na zawt timi Thiang Thlarau nih cuka cuka na zawt ti nangmah nih na sining kong pakhat van chim hau lo. Zei ruang na zawt ti zong pakhat van chim hau lo. Nan ra lai keimah nih kan chimh hna lai. Nan ni nan rian cu Jesuh sin kir lawng kha si lai. Amen. Nan ni nan rian cu Jesuh sin atu ah hin mah saza ral hmung a zir tian pah nan ka ti lai. Hi ti kup ka hman mi khi sasawh salo timhmi ka nei. Hiti kan kup pa hna nan ṭang ka kup ah khan a cheu tampi cu khuachia an ka ṭi a zammi an um i nan zawtnak tete nan lungput tete kha cheknak caah mu ka hmanmi si. Mah ah khan nan theih lo khua nan ruahmi tete kha Thiang Thlarau nih a rak ka hmuhter diam ai. Amen. Kha nan tuah kho cang ma kha rel ta hna usih. Kan dir lai kan rel lai. Dir hna usih Jesuh upatnak he. Amen. Ka le ka zul ta u. Bawipa, nangmah fimnak, nangmah hngalhnak in a khatmi ka siter, ka khater ko. Jesuh Khrih hmuh fian le hngalh fian khi a biapi bikmi cu si. Amen. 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 Cuticun zeidah cang kha van chim ta u. Kha ka zualo pakhatnak kan kut pakhatnak hin na kut na kut nangmah te kan khiah. Pathian duh ning kan um kho lai. Voi hnih kan nawl lai. Pathian duh ning kan um kho lai. Pathian thlarau nih an khahter bak ah khan Pathian duh ning nun khawhnak hram ai thawk. A pahnihnak. Amen. Ka zual u. Amah duhnak ka tuah zungzal khawh lai. Thiang Thlarau uknak tel lo Pathian duhnak tuah khawh si lo. Amen. Thiang Thlarau uknak tel lo in Pathian duhnak tuah khawh si lo. Kha pathumnak. Pathumnak ka zul u. Thil ṭha tuahnak kip ah thil ka tuahmi kip ah zumhawktlak sinak ah ka pek. Amen. Zumhawktlaknak hi Thiang Thlarau nih ukmi hna sin lawng ah um. Palinak. Kha palinak zei? Pathian hngalhnak ah nan ṭhang lai. Ka puar cu ṭi zong ka nung pa cu. Pastor pawl ralrin u. Khrihfa pa pawl ralrin u. Nan khuakhan khawhnak hna kha rin hlah u. Pathian mi hna a puarmi kan rat hnu ahcun ai thleng thluahmah ram ai thleng thluahmah lai zo te u. Ram ai thleng thluahmah lai. Amen. Thlarau a khat lomi pawl Laimi pulpit uknak nawl nan nei ti lai lo. Hi hnu kum nga cung ahcun kum nga cung ai thlennak nawl Bawipa Jesuh Khrih kum nga ka pek hna. Hi kum nga ah thlarau le ti hal in thlarau ka umpi ve tiah sual ngaihchin thlarau ram a kawl duh lomi popo cun tla thluahmah cang la. A ra laimi kum thong hnih 24 hnarcheu hnu cun revival te tlung thluahmah cang lai. Kharam kha ai thok cang lai. Kharam kha ai thok cang lai. Khrihfa pa pawl na khuakhan na biachim khawhnak kha rin ti hlah u. Thlarau khat i tim cang u. Amen. Thlarau khat i tim cang u. Mina upa pawl thlarau kha na kawl cang u. Kan Pathian min thangṭha seh. Kan Pathian min thangṭha seh palina. Cucaah Bawipa duh ning in tuahnak kip ah zumh awk tlak um lai kha tangah Zeizong vialte. Amen. Thiang Thlarau khahnak cu zeizong vialte lungsual thinfual in khawhnak cu Thlarau a khatmi hna ca lawng si. Kan Pathian min thangṭha seh. Kha kan van pe rih lai. Amen. Amah nih an pekmi thazaang ṭhawnnak, khuachia ṭhawl khawhnak, mizaw dam khawhnak, ram thlen khawhnak, chungkhar thlen khawhnak cu thlarau in a khatmi hna ta lawng a si. Kan Pathian min thangṭha seh. Kha kan dal rih lai. zual u. Ka zual u. Ceunak ram chungah Pathian nih a chiahmi thil ai hrawm kho dingmi ah na dir lai maw? Oh, kei cu santlai lo ka si le midang na tuah ko hna sin na ti peng lai maw? Zumh tlang lo sal ṭhalo a thin Pathian nih pekmi thlarau laksawng thiang thlarau pi kha vawlei ah hmang loin vawlei ah phummi man na si ve lai a hmangmi man na si ve lai. Amen. Jesuh Khrih nih cun thiang thlarau ruang te a kan pek. Nang teh vawlei ah man na phum lai na hman lai. Ka hmang lai te tu vialte Hallelujah sunparnak voi thum ko khuabil bu te hmai chuak duhmi kan chuak hna lai. Nu dir duhmi lungthin tak te thiang thlarau Bawipa million hi thil paruk vialte hi kan nun chung hman ka duh tiah Bawipa sin nun peknak kan nei lai. Hallelujah. Hallelujah sunparnak voi thum chim usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tha tha cham tha cham tha cham Bawipa sinin. Oh ne ne re kamenda rasa kara na kimenda. Ne na re kamenda rasa kara na kimenda. Ne na re kamisa para na kimenda. Ne na risa mita para na kimenda. Ne na risa para na ki ara na kimenda. Ne na risa para na ka ara na kimenda. Ne na risa para na ka ara na kimenda. Nandari sapara na ka ara na gimanda. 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 Nandari sapara na ka ara na gima. O sheketa kira na ka ana. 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 O na reka misapira na ka ana. O sheketa pira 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 na ka ana. O shepita kira na ka ana. Hallelujah, hallelujah. Ote, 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 ote. Nene sheka mita pira na ka ana. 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 Hallelujah. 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 Khuachia pennak vialte Shekemeta pranaga ana. Shekemeta pranaga ana. Shekemeta pranaga ana. O nene shekamita pirana ga ana. Nene shekamita pirana ga ana. Nene shekamita pirana ga ana. O na shekemita pirana ga ana. O Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim, nangmah fimnak le hngalhnak in a khatmi fanu pa si dih ko hna seh. Nangmah fimnak le nangmah hngalhnak in khat ko hna seh. Nangmah fimnak le nangmah hngalhnak khat ko hna seh. Esene tapirana gana. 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 Ona seke mi taprana ga arana ki. Kapa kai lawm. Kapa kai lawm. Kapa kai lawm. Kapa kai lawm na min thiang thang ṭhat si ko seh. O kapa kai lawm. O pa kapa kai lawm. Kapa kai lawm. Hi nak ba umnak dia na sakmi kan thinlung kan takpum dihlak hi Thiang Thlarau fimnak le hngalhnak in a khatmi tihal le rawlṭamnak he nangmah kami Bawipa nangmah duhning a nung khomi thil ṭha tuah khomi zumh tlakmi a ṭhawngmi Pathian pennak a thupmi ro a hmang khotu fanu fapa an si khawhnak lai Esene taprana ka ana ra kimanda Esene taprana ka arana kimanda Kapa kai lawm Kapa kai lawm Kapa kai lawm na min thiang thang ṭhat si ko seh. Hallelujah. Ka Pa le ka Pathian tu suimilam caan ṭha na ka pek ca kai lawm. Jesuh Khrih na rat hlan ah nangmah na tuah bantuk thil a tuah ding ah le nangmah ban nakin a ngan deuh thil tuah ding ah program na neihmi kha kei cu san ka tlai lo tiah Pathian nih laksawng a kan pekmi ro sung bik cu vawlei ah caw i Bawipa a phummi si ti loin Bawipa na fanu na fapa ka hmang ve. Nangmah fimnak hngalhnak ka khahter ve. Ka thinlung nangmah muisam lo ka thinlung thianhlim ter ka leidang thiam ka kun ka thiang na thlarau ka tuam ko tiin chun chun zan zan i ti halmi nun an chuah dih nak lai. Caan ṭha na kan na bia an theih bantukin Bawipa vawlei ah vawlei thlengtu hi lamkaltu hlei nih zal te khan si ko. Hi zat i Bawipa lamkaltu nakin America thlengtu ding caah hin hi na fale hi an za ko ka pa. Hi na fale hi an za ko. Bawipa ti hal le rawl ṭam thlarau fimnak hngalhnak khat ko hna seh. An innchungkhar damter ko hna seh. An Khrihfabu kip ah revival tlung ko seh. Mino ngakchia vialte cungah revival tlung ko seh. Khuachia miṭhalo pennak rawk selaw America thluachuah phortu miphun ah kan siter ko. Sunpar upatnak vialte kan pek. Ka Bawipa Jesuh Khrist lawmnak sin thla cam pa Pathian aw. Amen. Kha kan pa le pawl mi ni 30 an ka pek le mi ni pali ka fiar. Kai lawm. Bawipa thluachuah pen han seh kai lawm. Amen. Amen. Bawipa thluachuah pe seh. Chika te kan van vai ah a tangmi kan caan atu phi te pa nih kan caan.